Katungi naagira ngu omu kukora emirimo ye ashangire ngu abaana baingi tibarikuheebwa by'okurya omu mashomero ga gavumenti. Amashomero ga Rukiga ngatambwiremu na buzooba erimu kwonka abaana mu mashomero gaitu barasiiba. Abandi ebyokurya ebi bareehemba n'ebi baariire ekyakiro shaaha ibiri z'ekiro bakatamu kakontiina ka purasitiki bikaraaramu. Omu kasheeshe kabyegura bikasiiba mu kirasiruumu, mu biraasi bimwe hatari buzooba, buzooba biine ka sitooha kwonka bikasiiba mu sitooha nari nateekateeka ngu terigye. Reero shaaha mushanju bakabirya, okashanga omwana waitu arikurya ebyokurya bigagire, nyowe tiraakamusiisika. Aha mukoro ogu, orikwebembera eishomero eri, Onesmus Tweyongyere ayorekire oku babaasize kusinga amashomero goona omu bureeberezi bwa Kigezi omu by'emizaano. Twasinga Rukiga omupiira. Good. Twasinga Kabale. Good. Twasinga Kabale Municipality. Good. Twasinga mu Rubanda, Rubanda yoona. Very good. Twatunga ekikopo. Mwebare. Mubateere engaro z'amaani munonga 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 munonga. Okukora gye. Hariho owaagize ngu backward never, forward ever. Banange mureke tugumizemu tutagaruka nkahi enyima because we are proud of you. Omugyenyi mukuru, Caroline Kamusiime Muhwezi, omuny'eishengyero w'abakazi ba Rukiga aha mukoro nigwo gumwe ajwekiire Alex Katabazi kandi ogu asiimire abeebembezi b'eishomero kufayo munonga bakatunguura eby'emizaano. Management y'eishomero, Headmaster, staff, management committee, PTA, mwebare kutebekanisa abaana aba. Mwebare kubatebekanisa bakashoma gye kandi bakasamba n'akapiira munonga bakasinga. Esente ezirengire miriyoni mwenda nizo zishuruziibwe aha mukoro ogu n'ekigyendererwa ky'okugura Brass Band ensya ey'eishomero eri. Ndenda kuzenga omuri banywani bangye nkorese obukoryo bwena. Ndaza kubateeraho miriyoni ibiri. Ndaza kubateeraho miriyoni ibiri kugira ngu tugure brass band.